Yunus Suresi 109 ayet Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bunlar hikmetli kitabın ayetleridir. Bu şifreli harfler Kur'an-ı Kerim'in gizli hikmet bilgileridir. İçlerinden, kendi cinslerinden ve tanıyıp bildiklerinden bir adama, insanları uyar, inzar ve ikaz et ve iman edenlere muhakkak kendileri için Rableri katında gerçek ve yüksek bir makam olduğunu müjde ver diye vahyetmemiz insanlara acayip, şaşırtıcı mı geldi? Kafirler gerçekten bu açıkça bir büyücüdür deyip peygamberi inkar etmişlerdi. Şüphesiz sizin Rabbiniz 6 günlerde devrede gökleri ve yeri hiç yoktan yaratıveren, sonra arşa istiva eden, işleri evirip çeviren Allah'tır. Onun izni olmadıktan sonra hiç kimse kimseye şefaatçi olamaz. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Öyleyse ona kulluk edin. Yine de öğüt alıp düşünmeyecek misiniz? Sizin tümünüzün dönüşü O'nadır. Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşecektir. Bir haktır. İman edip salih amellerde bulunanlara, adaletle karşılık vermek için hiç yoktan yaratmayı başlatan, sonra onu iade edecek olan, öldürdükten sonra diriltip huzurunda toplayan O'dur. İnkar edenler ise küfürleri dolayısıyla onlar için kaynar sudan kahredici bir içki ve acı bir azap sunulacaktır. Güneşi bir aydınlık kaynağı, ayı bir nur, yansıtıcı kılan ve yılların sayısını ve hesabını bilmeniz için ona duraklar tespit ve takdir buyuran O'dur. Allah bunları ancak hak ile yaratmıştır. O, bilen bir topluluk için ayetleri böyle birer birer açıklamaktadır. Gerçekten gece ile gündüzün ard arda gelişinde ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı şeylerde, güneş sistemi ve galaksilerin muhteşem devir ve düzeninde kötülükten korkup sakınan ve gerçeği arayan bir topluluk için elbette ayetler vardır. Dirilmeyi inkar edip hesap vermek üzere bize kavuşmayı ummayanlar, ahiretten gafil olduklarından dolayı dünya hayatına geçici servet, şöhret, lezzet ve şehvetlere razı olanlar ve bununla tatmin olup rahatlayanlar ve ayetlerimizden yaratanın varlığını gösteren delillerden ve Kur'ani hükümlerden gafil olanlar var ya, işte bunların kazandıkları küfür ve kötülükler yüzünden gidecekleri yer cehennem ateşi olacaktır. İman edenler ve salih amellerde bulunanları ise, Rableri onları imanları ve itaatleri dolayısıyla altından ırmaklar akan, nimetlerle donatılmış cennetlere yöneltip iletir. Hidayet edip hakikate ve selamete ulaştırır. Mutlu müminlerin oradaki duaları, Allah'ım sen ne yücesin yakarışıdır ve oradaki dirlik temennileri selamdır. Bunların davalarının ve dualarının sonu da gerçekten hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. İnsanların hayrı istemelerinde acele ettikleri gibi, Allah da onlara şerri ve cezalarını vermekte acele etseydi, ecel süreleri hemen bitirilmiş olurdu. Ama biz huzurumuza çıkacağına ve ettiklerine kavuşacağına inanmayanları bir zaman kendi haline bırakırız. Böyle azgınlık ve şaşkınlık içinde bocalayıp duracaklardır. Ve sonunda hak ettiklerini bulacaklardır. İnsana bir zarar dokunduğunda, yan yatarken, otururken ya da ayaktayken sürekli ve samimiyetle bize dua eder, zararını üstünden kaldırdığımız zaman ise, sanki kendisine dokunan zarara bizi hiç çağırmamış ve yalvarmamış gibi, haktan ve hayırdan dönüp gider. İşte ölçüyü taşıranlara yapmakta oldukları kötülükler, şeytan tarafından böyle süslenmiş durumdadır. Andolsun sizden önceki nesilleri, Resulleri kendilerine apaçık deliller getirdiği halde zulmettikleri ve iman etmeyecek oldukları için yıkıma uğrattık. İşte biz suçlu, günahkar olan bir topluluğu böyle cezalandırırız. Sonra onların ardından sizi yeryüzünde halifeler yaptık.
iktidara taşıdık ki, nasıl davranacağınıza ve neler yapacağınıza nazar edip bakalım. Onlara, münafıklara ve inkarcılara apaçık belgeler olan ayetlerimiz okunduğu zaman, günahları ve din tahribatları nedeniyle bizimle karşılaşmayı ve huzurumuza çıkmayı arzulamayanlar, bu hükümler ve haberler bize ağır geliyor. Bundan başka bir Kur'an getir veya nefsimizin hoşuna gidecek şekilde onu değiştir derler. Ey Resulüm! Onlara de ki, onu, Kur'an'ın apaçık hüküm ve haberlerini kendi nefsi tahmin ve tedbirimle değiştirmem asla olacak şey değildir. Ben sadece bana vahyedilene tabiyim. Eğer Rabbime isyan ederek Kur'ani haber ve hükümleri değiştirir ve yanlış mana verirsem, gerçekten büyük bir günün azabından çekinirim. De ki, eğer Allah dileseydi onu size okumazdım ve onu size bildirmezdi. Ben ondan önce de sizin içinizde bir ömür sürdüm. Aklımdan ve ahlakımdan nasıl şüphe edersiniz? Siz yine de akıl erdirmeyecek misiniz? Allah'a karşı yalan atıp iftira uydurandan ve onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kimdir? Şüphesiz o suçlu, günahkarları kurtuluşa erdirmeyecektir. Müşrikler şu kimselerdir ki, Allah'ı bırakıp onun izni ve iradesi olmadan kendilerine zarar vermeyecek ve yararları da erişmeyecek şeylere sığınıp kulluk ederler ve bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir derler. De ki, siz Allah'a göklerde ve yerde bilmediği bir şey mi haber veriyorsunuz? O, sizin şirk koştuklarınızdan uzak ve yücedir. İnsanlar tek bir ümmetten başka değildi. Sonra aralarında anlaşmazlığa düştüler. Eğer Rabbinden geçmiş, verilmiş bir söz olmasaydı, anlaşmazlığa düştükleri şey konusunda mutlaka aralarında hüküm verilmiş ve işleri bitirilmiş olup giderdi. Bir de derler ki, Rabbinden peygamberinin üzerine bir ayet, mucize indirilse ya, de ki, gayb yalnızca Allah'ındır. Siz bekleye durun. Ben de sizlerle birlikte bekleyenlerdenim. İnsanlara şiddetli bir sıkıntı dokunduktan sonra, onu kaldırıp bir rahmet tattırdığımız zaman, ardından hemen ayetlerimiz konusunda hileli bir düzen kurmak, çeşitli entrikalara başvurmak ve istismara kalkışmak, onlar için bir alışkanlık ve kötü bir edinimdir. De ki, düzen kurmada, tuzağınızı boşa çıkarmada Allah daha hızlıdır. Şüphesiz bizim görevli melek, elçilerimiz sizin geliştirmekte olduğunuz düzenleri yazmaktadırlar. Karada ve denizde sizi gezdiren O'dur. Öyle ki siz gemide bulunduğunuz zaman onlar da güzel bir rüzgarla onu yüzdürürlerken ve tam bununla sevinmektelerken ona çılgınca bir rüzgar gelip çatar ve her yandan dalgalar onları kuşatıverir. Onlar artık bu dalgalarla gerçekten kuşatıldıklarını ve batıp boğulacaklarını sanmışlarken, dinde ona gönülden katıksız bağlılar, muhlisler olarak Allah'a dua etmeye başlarlar. Andolsun eğer bundan bizi kurtaracak olursan, muhakkak sana şükredenlerden olacağız diye yalvarırlar. Not: rüzgarları da, yağmurları da, diğer tabiat olaylarını da bunlarla görevli melekler eliyle bizzat Allah yaratmaktadır. Ama Allah onları kurtarınca hemen haksız yere yeryüzünde taşkınlığa koydurlar. Ey insanlar! Sizin azgınlık ve taşkınlığınız ancak kendi aleyhinizedir. Bu dünya hayatının geçici metaıdır. Sonra dönüşünüz bizedir. Biz de yaptıklarınızı size haber vereceğiz ve hesap soracağız. Sizin tapındığınız dünya hayatının örneği ancak gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki onunla insanların ve hayvanların yediği, yeryüzünün birbirine karışmış olan bitkileri, bütün çekici güzelliğini takınıp süslenmişken ve ahalisi, sahipleri de gerçekten ona güç yetirdiklerini, ekinlerini ve meyvelerini devşireceklerini sanmışlarken, işte tam bu sırada gece veya gündüz ona
felaket ve afet emrimiz gelmiştir de, dün sanki hiçbir zenginliği yokmuş gibi, onu kökünden biçilip atılmış bir durumda kılmışız. Düşünen bir topluluk için biz ayetleri böyle birer birer açıklarız. Halbuki Allah kullarını cennet evine ve selamet yurduna davet edip çağırmaktadır. Ve dilediğini, hak edeni sırat-ı müstakime, dosdoğru istikamete yöneltip hidayet buyurmaktadır. Allah'ın davetine uyup iman eden ve güzel amel işleyenlere cennetle beraber daha güzeli, bir de ziyadesi Allah'ın cemalini görmesi vardır. Onların yüzlerine zillet ve mahcubiyet ayıpları bulaşmayacak, hep emniyet ve saadet içinde olacaklardır. İşte bunlar cennet ehlidir ve orada daimi yaşayacaklardır. Dünyada sürekli kötülükler kazanmış olanlara gelince, her bir kötülüğün karşılığı kendi misliyle ve kendi cinsinden olacaktır. Bunları bir zillet, aşağılık ve bayağılık sarıp kaplayacaktır. Onları Allah'tan kurtaracak hiçbir koruyucu bulunmayacaktır. Onların yüzleri sanki bir karanlık gecenin parçalarına bürünmüş gibi olacaktır. İşte bunlar ateşin halkıdırlar. Orada süresiz kalacaklardır. O gün onların tümünü bir arada toplayacağız. Sonra şirk katanlara siz de, şirk koştuklarınız da yerlerinizden ayrılmayınız deyip durduracağız. Artık onların arasını açmışızdır. Şirk koştukları kimseler ve nesneler ise, siz bize ibadet ediyor değildiniz, kendi çıkarlarınızı gözetmekteydiniz diyerek onları suçlayacaktır. Bizim ile sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Gerçekten biz sizin ibadetinizden habersizdik deyip, kendi başlarının çaresine bakacaklardır. İşte orada her nefis önceden yaptıklarının karşılığını bulacaktır ve onlar asıl gerçek Mevlaları olan Allah'a döndürülmüş durumdadır. Yalan yere uydurdukları da kendilerinden kaybolup uzaklaşacaktır. De ki, göklerden ve yerden sizlere rızık veren kimdir? Kulaklara ve gözlere malik olan, insanlara ve hayvanlara görme ve işitme imkanı sağlayan kimdir? Diriyi ölüden çıkaran ve ölüyü diriden çıkaran kimdir? Ve kainattaki bütün işleri evirip çeviren kimdir? Onlar Allah diyeceklerdir. Öyleyse de ki, peki siz yine de korkup sakınmayacak mısınız? İşte bu hükümleri koyan sizin gerçek Rabbiniz olan Allah'tır. Öyleyse haktan sonra sapıklıktan başka ne vardır? Peki nasıl hala çevriliyor ve dönekleşiyorsunuz? Siz yüce Halık'tan ve halktan hiç utanmaz mısınız? Böylece Rabbinin o fasık ve münafık kimseler üzerindeki onlar asla iman etmezler sözü gerçekleşmiş olacaktır. De ki, sizin şirk koştuklarınızdan, putlarınızdan ve tağutlaştırdığınız şahıslardan bir canlıyı ilk kez yeniden yaratıverecek, öldükten sonra da onu iade edecek, diriltecek olan var mı? De ki, Allah yaratmayı örneksiz ve malzemesiz başlatır, sonra onu öldürüp dirilterek iade eder. Öyleyse nasıl hala imandan ve İslam'dan çevriliyorsunuz? De ki, sizin şirk koştuklarınızdan insanları hakka ulaştırabilecek var mı? De ki, hakka, doğruya ulaştıracak Allah'tır. Öyleyse hakka ulaştıran mı uyulmaya daha hak sahibidir, yoksa doğru yola ulaştırılmadıkça kendisi hidayete, doğru yola ulaşamayan mı? Ne oluyor size? Nasıl hükmediyorsunuz? Onların haktan sapan ve batıla sığınan münafıkların çoğunluğu zandan ve boş kuruntudan başkasına uymamaktadır. Gerçekten zan ise haktan hiçbir şeyi sağlayamaz. Şüphesiz Allah onların işlemekte olduklarını bilip durmaktadır. Bu Kur'an Allah'tan hak olarak gelen hüküm ve hikmetlerdir. Ondan başkası tarafından yalan olarak uydurulmuş değildir. Ancak bu, önündekileri, önceden indirilen ilahi kaynakları doğrulayan,
ve bundan sonraki sorularla ilgili kitabı ayrıntılı olarak açıklayandır. Bunda hiç şüphe yoktur ki Kur'an alemlerin Rabbindendir. Onun kelamıdır. Yoksa bunu kendisi yalan olarak uydurdu mu diyorlar. De ki, madem Kur'an uydurulabilir, haydi öyleyse bunun benzeri olan bir sure getirin ve eğer gerçekten doğru sözlüyseniz Allah'tan başka çağırabildiklerinizi çağırın da görelim. Ama bunu başarmanız imkansızdır. Hayır, onlar ilmini kuşatamadıkları, gerçeğine akıl yatıramadıkları ve kendilerine henüz yorumu gelmemiş, yani şimdilik açığa çıkmamış olduğundan kavrayamadıkları bir şeyi kısır akılları ve nefsani duygularıyla yalanladılar. Onlardan öncekiler de böyle yalanlamışlardı. Zulmedenlerin nasıl bir akibete uğradıklarına bir bak ki hepsi felakete ve helakete mahkum olmuşlardır. İnsanlar arasında onlardan ona, Kur'an'a inananlar var ve ona inanmayanlar da vardır. Rabbin bozgunculuk çıkaranları daha iyi bilir. Fesatçı fasıklar belasını bulacaktır. Eğer seni yalanlarlarsa onlara de ki, benim yaptıklarım, iman ve iyiliklerim benim, sizin yaptıklarınız, küfür ve kötülükleriniz sizindir. Siz benim yaptıklarımdan uzaksınız ve ben de sizin yaptıklarınızdan uzağım. Onlardan seni dinleyecek, sözlerini önemseyip imana ve intibaha gelecek bir kısım insanlar vardır. Ama hiç duymayan sağırlara, üstelik hiç akılları ermiyorsa sen mi hakikati duyuracaksın? Ve sana bön bön bakıp duracak olanlar da vardır. Ama kör olanları, üstelik basiretleri de yoksa sen mi doğru yola eriştireceksin? Şüphesiz Allah hiçbir şeyle ve hiçbir şekilde insanlara zulmetmez. O kullarına haksızlık etmekten ve zarar vermekten münezzehtir. Ancak insanlar günahlara dalmak, fıtrata ve şeriata aykırı davranmak ve kötülüklere sapmak suretiyle kendi kendilerine zulmetmekte, bela ve cezaları hak etmektedir. Allah'ın onları toplayacağı günde sanki onlar dünyada sadece gündüzün bir parçası kadar kalmışlar da aralarında tanışıyorlarmış gibi olacaklardır. Allah'a kavuşmayı, huzuruna çıkacaklarını inkar edip de hidayetten mahrum kalanlar elbette en büyük ziyana uğrayacaklardır. Zaten onlar hidayete ermiş kimseler değildi. Ey Resulüm! Ya onlara, Allah'a kavuşmaya inanmayanlara vaat ettiğimiz azabın bir kısmını sana gösteririz ve seni zafere eriştiririz veya senin hayatına son veririz de onların acı akıbetini görmen ahirete kalır. Onların dönüşleri bizedir. Sonra Allah işlediklerine şahittir. Her ümmetin bir Resulü, hakka ve hayra davet edicisi mutlaka vardır. Onlara Resulleri geldiği ve ilahi gerçekleri tebliğ ettiği zaman artık aralarında adaletle hüküm verilir ve onlara asla zulmedilmeyecektir. İnkarcılar ve münafıklar hep derler ki, eğer doğru sözlüyseniz bu belirttiğiniz süre, vaat ne zamanmış? Allah'tan zafer ve galibiyet beklemek boş bir hayaldir derler. De ki, Allah'ın dilemesi dışında kendim için zarardan ve yarardan hiçbir şeye malik değilim. Her ümmetin bir eceli vardır. Onların ecelleri gelince artık ne bir saat ertelenebilirler, ne öne alınabilirler. De ki, düşündünüz mü hiç? Eğer onun azabı size gece veya gündüz geliverirse, ki gelecektir ve vakti bellidir, suçlu günahkarlar bunu ne diye erkene almak istemektedirler? Yoksa İslam'ın zaferi ve zalimlerin hezimeti gerçekleştikten sonra mı ona iman edeceksiniz? O zaman kendilerine denilecek, şimdi mi aklınız başınıza geldi? Oysa siz onun, azabın erkence gelmesini istemekte ve dalga geçmekteydiniz. Bu dünya zilletinden sonra ahirette de o zulmetmekte olanlara şimdi sürekli azabı tadın denilecek, küfür
zulüm ve kötülük olarak kazandıklarınız dışında bir başka şeyle mi cezalandırılacağınızı zannetmiştiniz? Ey Resulüm! Bu söylediklerin bir gerçek mi diye senden haber soracaklar. De ki, evet, Rabbime andolsun ki şüphesiz hepsi gerçektir ve sizler Rabbimi aciz bırakacak değilsiniz. Zulmeden her nefis, yeryüzündekilerin tümüne sahip olsa bile, bunu azaba karşılık mutlaka fidye olarak verirdi. Onlar azabı görünce, pişmanlıklarını gizleyip, içten içe derin bir hasret ve nedamet çekeceklerdir. Oysa onlar, haksızlığa uğratılmadan, aralarında adaletle hükmedilmiştir. Şunu kesinlikle bilin ki, göktekilerin ve yerdekilerin tümü gerçekten Allah'a aittir. Dikkat edin, şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Ancak onların, insanların çoğu bilmez, cahil kimselerdir. Hayat verip dirilten ve öldüren O'dur. Ve hepiniz O'na döndürüleceksiniz. Ey insanlar! Rabbinizden size bir öğüt, sinelerde olana, kalbi ve ruhi hastalıklarımıza bir şifa ve müminler için bir hidayet ve rahmet olarak Kur'an-ı Kerim gelmiştir. Ey Nebim! De ki, Allah'ın bol ihsanıyla, fazlıyla ve rahmetiyle bunlar gönderilmiştir. Öyle ise müminler yalnız bununla, Kur'an'la ferahlansınlar. Her konuda ve her sorunda Kur'an'a başvurup rahatlasınlar. Bu onların toplayıp yığmakta olduklarından hayırlıdır. De ki, Allah'ın sizin için indirdiği, sizin kendi kafanızdan bir kısmını haram ve helal kıldığınız rızıktan haber var mı? Söyler misiniz? De ki, bunları Allah mı size izin verdi? Yoksa Allah hakkında yalan uydurup iftira mı etmektesiniz? Allah hakkında yalan uydurup iftira edenlerin kıyamet günü hakkındaki zanları ve kanaatleri nedir? Gerçekten ve yakinen inansalardı, İslam'ı yozlaştırmaya ve Kur'an'ı kendi keyfi çıkarlarına uydurmaya yeltenmezlerdi. Şüphesiz Allah, kitap ve peygamber göndermekle insanlara karşı büyük ihsan, fazl sahibidir. Ancak onların çoğu şükretmezler. Ey Nebim! Senin içinde bulunduğun herhangi bir durumda olsun, onun hakkında Kur'an'dan herhangi bir şey okunduğunda olsun ve sizin işlediğiniz herhangi bir iş yoktur ki, ona iyice daldığınızda biz sizin üzerinizde gözetleyen şahitler durmuş olmayalım. Yerde ve gökte, ezelden ebede, zerre ağırlığınca, her atom parçacığına kadar hiçbir şey Rabbinden saklı kalmaz. Bunun daha küçüğü de, daha büyüğü de yoktur ki, apaçık bir kitapta, kader programında kayıtlı olmasın. Her şey tayin, taksim ve tanzim edilmiştir. İyi bilin ki, Evliyaullah'a, Allah'ın dinine ve düzenine sahip çıkan ve Allahça sevilen veli kullara asla korku ve keder yoktur. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslimiyet tevekkülü ve Rabbine güveni, bu ise dünya ve ahiret saadetini gerektirmekte ve getirmektedir. Onlar hakkıyla iman edenler ve Allah'tan korkup kötülükten çekinen kimselerdir. Müjde, dünya hayatında ve ahirette onlar içindir. Allah'ın sözleri için değişiklik yoktur. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Bu fevz-ü azimdir. Ey Nebim! Onların, inkarcıların ve marazlı münafıkların sözleri seni üzmesin. Şüphesiz izzet ve gücün tümü Allah'ındır. O işitendir, bilendir. Haberiniz olsun, şüphesiz göklerde kim ve ne varsa, yerde kim ve ne varsa tümü Allah'ındır. Allah'tan başkasına tapanlar bile şirk koştukları varlıklara ve güçlere gerçekte uymazlar. Putlardan, tağutlardan ve süper firavunlardan medet umanlar aslında boş hayallere kapılmaktadır. Ve onlar sadece zanlarına ve kuruntularına tabi olup
saçmalamaktadır. O, dinlenmeniz için geceyi, gündüzü ise aydınlatıcı, mubsir olarak sizin için yaratmıştır. Şüphesiz işitebilen bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır. Cahil ve gafil kafirler, Allah çocuk edindi demektedir. O bundan yücedir. O gani, hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Kendi elinizde buna, haşa Allah'ın çocuk sahibi olduğuna ilişkin bir delil de yoktur. Allah'a karşı bilmediğiniz bir şeyi mi söylüyorsunuz? Ne kadar şuursuz ve sorumsuz davranıyorsunuz. De ki, Allah hakkında böyle yalan uydurup iftira edenler asla kurtuluşa ermezler. Hiç düşünmüyor musunuz? Böylesi sapkınlar için dünyadayken belki geçici bir meta, yararlanma vardır. Ardından dönüşleri bizedir. Sonra da inkara sapışları dolayısıyla onlara şiddetli azabı tattıracağız diye sizleri uyarıyoruz. Onlara Nuh'un haberini de oku. Hani o zaman kavmine demişti ki, ey kavmim, eğer benim makamım, hakkı tebliğ sorumluluk ve çabalarım ve Allah'ın ayetleriyle işinize gelmeyen gerçekleri hatırlatıp uyarmalarım size ağır geliyor ve kibirlendiriyorsa, ben şüphesiz Allah'a tevekkül etmişim. Bu yoldan ve davamdan dönecek değilim. Artık siz bana karşı tasarladığınız işleri ve engelleme girişimlerini karara bağlamak üzere şerik koştuklarınız ve himayesine sığındığınız dış güçler ve yandaş işbirlikçilerle toplanıp elinizden geleni yapın ve hiçbir işiniz, kötü niyet ve gayretiniz size örtülü kalmasın. Gücünüzün yettiğini geri koymayın. Sonra hakkımdaki hükmünüzü hemen verip uygulayın ve bana mühlet tanımayın, göz açtırmayın. Nuh kavmine, evet siz bilirsiniz. Eğer yüz çevirecek olursanız ben sizden bir karşılık istemedim. Benim ecrim yalnızca Allah'a aittir. Ve ben Müslümanlardan olmakla emrolundum ve görevimin başındayım. Fakat onu yalanladılar. Biz de onu ve gemide onunla birlikte olanları kurtardık ve onları halifeler, yeryüzünde etkili ve yetkili kimseler kıldık. Ayetlerimizi yalanlayanları da suda boğduk. Uyarılanların nasıl bir sonuca uğratıldıklarına bir bak ki, uyarıldığı halde laf dinlemeyen ve hatasını kabul etmeyen benlik ve kibir ehlinin sonu nasıl noktalanmıştır? Hazreti Nuh'tan sonra onun ardından kendi kavimlerine başka elçiler gönderdik. Onlara apaçık belgeler getirmişlerdi. Ama daha önce onu, ilahi duyuruyu yalanlamaları, dini ve disiplinli hayata yanaşmamaları nedeniyle inanmadılar. İşte biz haddi aşanların kalplerini böyle mühürleriz. Sonra bunların ardından Firavun'a ve onun önde gelen yakın çevresine Musa'yı ve Harun'u ayetlerimizle gönderdik. Fakat onlar kibirlenip büyüklendiler. Zaten onlar suçlu, günahkar, facir ve zalim bir kavimdi. Nitekim onlara katımızdan hak geldiği zaman bu kuşkusuz apaçık bir büyüdür demişlerdi. Musa onlara, size hak geldiğinde hep böyle mi söylersiniz? Bu benim tebliğim ve mucizelerim bir büyü müdür? Hiç akıl erdirmez misiniz? Oysa büyücüler kurtuluşa ermezler deyip uyarı vermişti. Onlar ise sen bizi, babalarımızı üzerinde bulduğumuz şeyden, sistemden çeviresin de bu memlekette kuracağınız yeni düzenle büyüklük ve üstünlük size kalsın diye mi bize geldin? Biz sizin ikinize de inanacak, getirdiğiniz dine ve düzene uyacak değiliz demiş, zulüm ve zillet üzerinde inat etmişlerdi. Firavun yakın ve yetkili çevresine, bana bütün bilgin ve seçkin büyücüleri getirin diye emretti. Büyücüler gösteri alanına geldiğinde Musa onlara, atacağınız şeyleri atın, marifetinizi kanıtlayın dedi. Onlar sihirlerini ortaya atınca Musa dedi ki,
sizlerin meydana getirdiğiniz sadece göz boyama, büyüdür, sihirdir. Doğrusu Allah onu geçersiz kılacaktır. Şüphesiz Allah, bozgunculuk çıkaranların işini düzeltmeyecek ve başarıya erdirmeyecektir. Allah, mücrim olanlar, utanmaz günahkarlar istemese de, hakkı hak olarak kendi kelimeleriyle gerçekleştirecektir. Adalet düzenini zuhur ettirecektir. Sonunda Musa'ya kendi kavminin bir zürriyetinden bazı gençlerinden başka, Firavun ve önde gelen çevresinin kendilerini belalara, fitnelere çarptırmaları korkusuyla iman eden olmadı. Çünkü Firavun gerçekten yeryüzünde büyüklenen bir zorbaydı ve o gerçekten ölçüyü taşıranlardandı. Musa, ey kavmim! Eğer siz Allah'a iman edip Müslüman olmuşsanız artık yalnızca O'na tevekkül edin. Madem ki her şey O'nun elinde ve emrindedir, öyleyse